Syalom ma hubanta ganupan. Syalom ma hubani nasiam bapa. Syalom hubani nasiam inang. Syalom hubani nasiam na maposo. Syalom juga kepada anak-anak kami pelajar. Isisei hanami use nasiam bapa inang na laho mandihuti ibadah melalui live streaming dari channel GKPS Padang Bulan. Selamat beribadah ma hubanta haganupan, sai Tuhan ma tongtong na marianan ibagas uhur pakon pikiranta. Paima ipungkah hita ibadahta, ase marunduk ni uhur ma hita martonggo secara pribadi hubani Tuhan, pangindo hita pangurupion, ase Tuhan ma na marianan ibagas uhur pakon pikiranta. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 471, ayat 2, ayat 4 pakon ayat 5, sanggah mandoding on, barisan prosesi memasuki ruangan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pujionku do Jahowa, na mamodahi ahu, age borngin iajari piah-piahku do ahu. Tongtong do hubahen Jahowa i lobei ni matangku, anggo isiamunku Ia, seng anjai jurgang ahu. Halani ai, malas do uhurhu, anjaha olop-olop tonduyhu, pamatangku pe marianan do bani na sonang. Ai seng anjai ondoskononmu tonduyhu hu nagori toruh, anjaha seng paturutonmu halak na daulat bamu mangidah hamarsikon. Sai patugahonmu do bangku dalan hagoluhan, gok do malas ni uhurhu i lobei ni bohimu, anjaha hatuahon do isiamunmu sadokah ni dokahni. Ai seng itadingkon Jahowa halak na niidopanni. Tarpuji ma Ham Tuhan humbani mula ni mulani, ronsi sonari ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, Ham do harohan ni hapentaran pakon habotohon. Tarima kasih ma bani panogu-noguonmu hubani niombah nami. Tarlobih ma ai sidea na marlajar ope i parsikolahan. Ham ma na gabe haondosan ni sidea, marhitei kuasamu na pasirsirhon hapentaran ampa uhur na pantas, gabe ulihni laho marayak sura-sura ni sidea. Patalar Ham ma homa kuasamu bannami na roh panorang on, ase tongtong botoh bani pangarusion janah hobas bani horja panogu-noguon i tongah-tongah ni keluarga, tarlobih i tongah-tongah ni kuriamu, ibagas goran ni Tuhan Yesus Kristus, ipadas hanami tonggo ampa pamuji-mujion nami. Amen. Hundul ma kuria. Puji ma Naibatanta, bai ianan na mapansing ni in, bai paratas hamuliaon ni in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Mandoding hita Haleluya nomor 402 ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibatanta, bai ianan na pansing ni in, bai paratas hamuliaon ni in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goran-Ni, halani pambahenan ni in, ampa hagogohon ni in. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahat ma tarompet, arba pe, pirandu pakon gondang usap pe, iring homa sarune ge sordam pe, sonai ampa podogung marodol pe. Puji ma, rumpuk ma bahen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni doding halur-lur iji. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsuhur in, parsimada harajaon ni in, pasangap ma goran ni in, ale ganup na marhosah in. Dodingkon hita ayat 2. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsuhur in, parsimada harajaon ni in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Martonggo ma hita. Roh ma hita hu lobei ni Tuhan, ibagas toruh ni uhur, mangakuhon dosa pakon panlanggaranta. Ham Tuhan Naibata, harohan ni hapentaran pakon habotohon. Marunduk ni uhur do hanami mangakuhon dosa pakon panlanggarannami. Iakui hanami do dosa pakon panlanggaran na ihorjahon hanami marhitei pingkiran, parsahap, sonai pakon parlahou. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marhasadaon. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga, i kuria, sonai pakon i masyarakat. Hurang ope ipataridahkon hanami tanggung jawabnami, marhitei sikap na hurang paduli, janah pitah mamingkirhon dirinami sandiri. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na mansing anjaha na sangap, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Lang talup namin hanami roh hu lobeimu, halani buei ni dosanami. Selaku orang tua ni niombah, lape ihorjahon hanami songon na hinarosuhkon ni uhurmu, lape oma itarir hanami podah pasal tanggung jawab ampa pambalosion songon na ipataridah Anak in. Bujur janah pokut mandalankon horja na dob iporsankon Bapa in hubani. Hauhuronnami gati sibar mamingkirhon pasal haporluon materi ampa biaya sikolah ni niombah. Irik paima ulih loja ni na pasikolahkon. Ambah ni ai, hotop do hanami manggogohkon pilihan ampa rosuhnami sandiri hubani niombah. Halani ai roh do hanami mansopotkon dosanami banggal. Ham Tuhan, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Ham do Tuhan, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata papintor, nuan roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosa ampa panlanggaran na ihorjahon hanami. Selaku niombah, tugas pakon tanggung jawabnami, ai ma maningon marlajar ibagas na dear. Tapi buei do pambahenannami, na so talup i lobeimu. Hurang ope hanami mamakai panorang ibagas na dear, janah buei nan panorangnami marguru-guru. Hurang do hanami mamakai pambotoh, talenta pakon hapentaran na dong bani dirinami. Buei do panorang iparbois-bois hanami, laho mangkorjahon na so parlu ibagas mandukung keberhasilan pendidikannami. Ajari janah bere Ham ma bannami gogoh ronsi ahuron, ase lambin ibotoh hanami mangkargahon panorang, janah halojaon ni orang tua pakon gurunami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangannami in. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bannami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Tangar anjaha haporsayaon hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani hadosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabariaisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Hundul ma kuria. Mandoding hita use Haleluya nomor 149, doding hasasapan ni dosa, Ham Sipagoluh au, parayak Ham ma au on. Ham Sipagoluh au, parayak Ham au on, sai ulang Ham handat humbagas uhur on, ronsi pagoluh roh tongon, baen Ham au anak-Mu tongon. Bani daroh-Mu usah au, putih songon bunga ma au. Putih tongon, putih tongon. Bani daroh-Mu usah au, putih songon bunga ma au. Togu Ham uhurhon, Bamu ma tarik in, ai langkah-Mu do tong na sol usihanku. Dodingkon hita use ayat 3. Togu Ham uhurhon, Bamu ma tarik in, ai langkah-Mu do tong na sol usihanku. Ronsi pagoluh roh tongon, baen Ham au anak-Mu tongon. Bani daroh-Mu usah au, putih songon bunga ma au. Putih tongon, putih tongon. Bani daroh-Mu usah au, putih songon bunga ma au. Ai pe, hupaingat ma nasiam sanina marhitei idop ni uhur ni Naibata. Ondoskon nasiam ma angkula nasiam, gabe galangan na manggoluh, na susi anjaha na hinarosuhkon ni Naibata. In ma parsombahon nasiam na maruhur. Anjaha ulang ma sarupa nasiam pakon dunia on, tapi mubah ma marhitei habayuon ni uhur, ase boi nasiam mangimbangi atap aha do rosuh ni uhur ni Naibata, ai ma na madear, harosuh ampa na gokan dear. Ambah ni ai, lambin margogoh ma nasiam ibagas Tuhan in, ampa ibagas gogoh ni kuasa-Ni in. Pake nasiam ma pakeian sinjata na humbani Naibata, ase boi tahan nasiam dompak akal-akal ni sibolis in. Ai seng marutol hita malawan darah pakon daging, tapi dompak siparanjai do, siparkuasa, sigomgomi dunia hagolapan on, tonduy hajahaton na i awang-awang ai. Halani ai, jalo nasiam ma pakeian sinjata na humbani Naibata, ase tarbahen nasiam manlawan bani ari na jahat ai, anjaha totap jongjong dob italuhon nasiam haganupan in. Ase jongjong ma nasiam margondit hasintongan bani binongei nasiam, marbaju bosi hapintoron. Anjaha nahei marsipatu ringgas ni uhur, laho mangambilankon Ambilan Na Madear pardameian in. Ambah ni ganupan in, jalo nasiam ma gantar haporsayaon in. Ai tarintopi nasiam do marhitei in ganup panah apuy ni parjahat in. Jalo nasiam ma homa takuluk bosi haluahon ampa podang ni Tonduy, ai ma hata ni Naibata. Anjaha puho ampa golgol manonggohon haganup halak na susi in. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Paima isaksihon hita haporsayaonta hubani Tuhan, mandoding hita Haleluya nomor 207, ayat 1 pakon ayat 2, Bere Ham ma Hatorangan. Sai ajari Ham ma hanami na tongtong ibagas haotoon in, sai porsaya ma hanami, Ham tumang do hagoluhan nami in. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Amin. Hundul ma kuria. Sonari das ma hita bani acara khusus, na parlobei manaksihon melalui video tonah ni pimpinan Sinode GKPS, na paduahon mangondoskon apresiasi hubani pelajar na berprestasi i kuria on. Patoluhon, paduan suara sekolah minggu kuria on. Paopatkon, pelantikan panitia olob-olob Resort Polonia tahun 2024. Horas, salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Sadari on ai ma na pawaluhkon ibaen hita Minggu Pelajar GKPS na ipungkah humbani tahun 2017. Tonggo pakon sihol ni uhurta marhitei Minggu Pelajar on, ai ma ase haganup lingkup pelayanan GKPS berpartisipasi pakon mambahen pelayanan na terbaik, ase haganup niombah ni GKPS dapotan pendidikan na terbaik, ai ma pendidikan ibagas Kristus pakon pendidikan i parsikolahan. Domu hujai, ipadas hanami ma tonah bani Minggu Pelajar on. Onjolan ni haganupan na ibaen hita bani pendidikan, ai ma hata ni Naibata. Halani hata ni Naibata do na gabe onjolan ni haporsayaon, hasintongan ampa hapentaron. Songon na tarsurat bani Kolosse 2 ayat 3. Ibagas Ia do ponop sagala arta na marisi hapentaran ampa habotohon. Pitah marhitei hata ni Naibata do mangasup hita bani pendidikan na terbaik hubani niombah. Salah sada semangat marhitei Minggu Pelajar, ai ma riap marharoan, laho pasirsirhon sumber daya manusia i GKPS, marhitei pendidikan na terbaik, pakon berkarakter Kristus hubani niombah. Halani ai, riap ma hita marsiurupan, marhitei kuria, resort, distrik, pakon sa-GKPS, marhitei na mangurupi niombah, ase boi dapotan pendidikan na terbaik bani sikolah na terbaik, pakon perguruan tinggi na berkualitas. Bahen pakon toruskon hita ma kegiatan diakonia pendidikan on bani kuriata be. Hubani haganup niombah ni GKPS na nuan sanggah mandihuti pendidikan, totap ma ibagas tonggo pakon marondos hubani Tuhan, laho mamparayak sura-sura marhitei pendidikan. Dingat hita hata ni Tuhan bani 2 Timotius 3 ayat 16 das hubani 17 na mangkatahon, ai sagala surat in sinahapkon ni Naibata do, anjaha marguna mamodahi, maminsang, pauliulihon, ampa manogu-nogu hu hapintoron, ase gokan dear siminik ni Naibata mangasup bani sagala horja na madear. Ase hata ni Naibata ma na manggoki, mambahen matoras pakon pasirsirhon haganupan niombah, ase gabe niombah na terdidik, janah marhabiaran hubani Naibata. Marhitei Minggu Pelajar sadari on, totap ma dukung hita haganup pelayanan ni Yayasan Pendidikan GKPS. Dukungan in boi homa ibaen hita marhitei na berpartisipasi bani program Gotap ni Yayasan Pendidikan GKPS. Ai ma mambere pangurupion hubani niombah na marsikolah i Yayasan Pendidikan GKPS. Dukung hita homa torus program sekolah unggulan na domma ipungkah bani Yayasan Pendidikan GKPS. Ase marhiteihon nin lambin marbuah ma tongon hasadaon pakon pangidangionta. Sai lambin iparuhuri pakon ipargogohi Tuhan ma hita bani na mambere pelayanan na terbaik hubani haganup niombah marhitei Minggu Pelajar GKPS on. Horas. Sonari mangondoskon apresiasi, na parlobei secara simbolis kami mengundang Gavin untuk maju ke depan menerima sertifikat dan bingkisan dari kuria, diwakili pimpinan Majelis Jemaat. Ase hu lobei on ma nasiam. Ya, multimedia fotonya. Ya, baris di depan ini aja ya. Ya. Selanjutnya kami mengundang anak kami yang kami panggilkan namanya supaya ke depan menerima bingkisan. Kami mulai dari sektor 1. Yang pertama Nathanael Arapenta Sembiring. Kedua, Fiona Kesi Damir Damanik. Ketiga, Marco Haposan Damanik. Keempat, Margaret Junior Damanik. Kelima, Yohana Diarni Saragih. Keenam, Natania Diarni Saragih. Tujuh, Rafael Elsikar Damanik. Lapan, Jesse Elora Lamtiar Girsang. Sembilan, Basa Muda Nauli Jaya Saragih. 10, Fidelia Kalista Saragih. Ya, diserahkanlah, Bang. Ya, langsung. Selanjutnya dari sektor 2, Renhat David Halomoan Pasaribu, yang kedua Bagas Xavier Pasaribu, ketiga Regia Sola Simanjorang, keempat Jenis Natania Purba, lima Leonil Grifa Sipayung, keenam Ingrid Cecilia Simbolon, tujuh Mei Angelin Tivana Girsang, delapan Isabel Elis Girsang, sembilan Anabel Vera Girsang, 10 Rachel Oktariani Saragih, 11 Ardela Joycelyn Purba, 12 Frieden Retama Purba, 13 Berliana Maria Natalia Purba, ke-14 Chelsea Evangeline Damanik. Ya, tukaran yang dari depan ke belakang. Selanjutnya sektor 3, satu Michaela Rizky Eklesia Tondang, dua Alicia Rovina Maharani Saragih, tiga Bles Estomihi Damanik, empat Gabriela Febiola Sihotang, lima Mei Cecilia Sinaga, enam Gracelyn Abigail Purba, tujuh Wesley Tobias Abigail Purba, kedelapan Stephen Austin Haloho. Selanjutnya dari sektor 4, yang pertama Giovano Hulu, kedua Yosapat Saragih, tiga Crispo Torres Purba, empat Karasten Winarta Saragih, lima Nindi Bunga Evelyn Sipayung, keenam Paulista Gloria Damanik, tujuh Efrita Naura Saragih, delapan Rajata Absalom Purba, sembilan Nikita Edelwilly Damanik, 10 Abram Surya Mateo Sinaga, 11 Yehezkiel Sinaga, 12 Sebastian Yoel Simarmata. Selanjutnya sektor lima, yang pertama Nathan Alvin Simarmata, kedua Clover Aglo Tondang, ketiga Resya Ivana Turnip, keempat Hans Bejael Siringoringo, kelima Hiskia El Silo Siringoringo, keenam Alvaro Yosua Gabriel Damanik. Yang terakhir sektor enam, sektor yang paling banyak, ada 25 orang. Ya, yang pertama, Agatha Consule Sinaga, Alessandro Joseph Sumbayak, tiga Aurela Saragih, keempat Baby Beatrice Yolanda Sipayung, kelima David Torsa Yosia Saragih, keenam Diandra Kesia Purba, tujuh Delvin Siringoringo, delapan Irene Eteta Saragih, kesembilan Felicia Anabel Saragih, 10 Gavin, 11 Grisela D16 Simarmata, 12 Jeremy Brilian Ginting, ke-13 Jeremy Damanik, ke-14 Jessica Yona E Ginting, 15 Jovalin Triana Damanik, ke-16 Jocelyn Saragih, 17 Jordi Damanik, 18 Jorenhat Saragih, 19 Joshua L Nathan Purba, 20 Rahel Priscilla Girsang, 21 Regina Gabriela Saragih, 22 Sarah Chloe Abigail Simarmata, 23 Stephen Situmeang, 24 Yemima Graciela Saragih, 25 Jendin Kiara Diarni Saragih. Ya, perhatian sama anak-anak kami, sambil disusun guru sekolah minggunya barisannya, kami sampaikan, tadi udah secara simbolis disampaikan kepada anak-anak kami, diwakili oleh Gavin, sertifikat penghargaan. Jadi nanti dibagikan oleh ketua sekolah minggu kepada anak-anak kami sertifikatnya. Ya, sekarang kita sebelum kata sambutan dari Porhanger, kita akan foto bersama. Kami mengundang Pak Pendeta juga ikut foto, Pak Pendeta. Di depan. Depan. Di tengah. Oke, ketua sekolah minggu juga ikut foto. Oke, dilihat Bang Imam ya. Kami undang Porhanger untuk menyampaikan kata sambutan. Salom ma hubanta haganup. Sabar hita lobei tene, orang tuata, buah jantung hati kita ada di depan, age pe lape ganup boi hu lobei on halani prestasi. Na parlobei, patut hita padaskon tarpuji ma Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, Naibata Sitolu Sada, na totap manramoti, marmudu-mudu haganup niombah ni kuria bani satahun bolon on. Tarima kasih ma hubani haganup parhorja kuria, pengurus seksi, hubani orang tua nami, aha pe tutur hubani niombah na berprestasi, halani yakin do hanami haganup do hita manonggohon niombahta on. Boi sidea sehat, jorgit sidea, boi berprestasi, ibagas biar mangidah Tuhan, haganup halani hita marsitungkolon sada pakon na lain. Domu hujai, tarima kasih ma hubani tonggo ni kuria in, hubani niombahta na boi manjalo prestasi bani satorap on. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, perlu ipadaskan nami, tambah do tong bilangan tahun hu tahun na berprestasi ibandingkon tahun na salpu. Jadi satahun on boi 75 halak, sebelumni lang pas, lang pala das 75 halak, mase boi songon ai, porsaya do hanami, tarima kasih ma hubani orang tua nami. Marhitei nasiam na mangajari niombah ni kuria in, domma nangkon ai ipadas pimpinan sinodenta, nasiam na mangajari marhitei hata ni Tuhan, na manonggohon haganup niombah ni kuria. Ai ma na totap gabe gogoh hubani sidea, boi sidea dear mardalan, marlajar, janah menjalo prestasi. Kepada anak-anak kami semua, inilah tanda yang bisa diberikan jemaat kepada kalian. Selamat untuk kalian, masa depan kalian di tangan Tuhan. Kami seluruh majelis, calon parhorja, seluruh pengurus seksi yang ada di GKPS Padang Bulan, tetap mendoakan kalian, anak-anak kami, sehingga kalian menjadi anak-anak yang mencintai Tuhan Yesus, yang tambah hari tambah cinta Tuhan Yesus, tambah hari tambah percaya, tambah hari tambah benci dosa, dan tambah hari tambah setia, setia kepada Tuhan Yesus sampai akhir hidup kalian. Inilah harapan jemaat. Nanti kalian akan menerima sertifikasi. Kami percaya bahwa sertifikasi itu juga berguna. Suatu saat ketika kalian masanya mencari pekerjaan, itu adalah kisah hidup kalian yang berprestasi yang diberikan gereja. Sahali nari, selamat ma hubanta, buah jantung hati kita hadir di tengah-tengah kita. Pangindoanta tahun na roh, lamin martambah ma na menjalo prestasi tene. Sonai ma humbani majelis, sahali nari, salom ma hubanta haganup, tarpuji ma goran ni Tuhan. Tambahan tugah-tugah hubanta, atap adong dope niombahta mungkin minggu on, atap pe na sebelumna na lape malapor hubani pengurus sektor, tapi masuk kategori prestasi, ase lapor ma hubani pengurus sektor, sirsir do kuria mamberehon bingkisan minggu depan. Nai ma humbani nami, kepada anak-anak kami, kami persilakan duduk kembali. Sonari tangaronta ma pujian humbani paduan suara Sekolah Minggu Kuria on. Das ma hita bani pelantikan panitia olob-olob Resort Polonia tahun 2024. Hu lobei on. Mandoding hita Haleluya nomor 466 ayat 1 pakon 2. ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere gogo laho marhorja hubanta on. Naibata gogonta be sai saut ma sodip. Naibata gogonta be sai saut ma sodip. Horjahon ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horjamu i. Manggarar nasiari, janah tongtong ihasomani Tuhanta i. Naibata gogonta be sai saut ma sodip. Naibata gogonta be sai saut ma sodip. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, irayahon GKPS do pardingatan bani pardas ni Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun, ai ma na igoran olob-olob jemaat sonai age olob-olob resort. Marhitei perayaan olob-olob on iarapkon do ase lambin roh majuni pagori ni kuria GKPS, lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age goluh pargoluhon siganup ari romban hubani hata ni Naibata. Laho patorsahon horja perayaan olob-olob saresort Polonia Medan tahun 2024, domma itotapkon pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan pakon pimpinan Majelis Jemaat GKPS Tanjung Rejo gabe panitia pesta olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2024, ai ma sidea na jongjong nuan i lobei on. Domu hujin, ase ibasahon sekretaris resort ma lobei surat keputusan pengangkatan ni sidea. Surat keputusan nomor 45 garing 4 Romawi garing 6 Romawi garing 2024 tentang panitia pesta olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2024. Pengurus GKPS Resort Polonia menimbang untuk mensukseskan pesta olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2024 yang akan diadakan pada Minggu 22 September 2024, dirasa perlu untuk mengangkat kepanitiaan pesta olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2024. Mengingat program kerja GKPS Resort Polonia tahun 2024 tentang pesta olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2024, memperhatikan hasil koordinasi pengurus GKPS Resort Polonia bersama dengan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan dan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Tanjung Rejo, memutuskan, menetapkan: pertama, mengangkat panitia pesta olob-olob GKPS Resort Polonia tahun 2024 seperti terlampir dalam surat keputusan ini. Kedua, panitia dapat melengkapi seksi-seksi kepanitiaan dan menjadi satu kesatuan dari surat keputusan ini. Ketiga, panitia bertanggung jawab kepada pengurus GKPS Resort Polonia dan menyampaikan laporan pertanggungjawaban kegiatan dan keuangan selambat-lambatnya 3 minggu setelah selesai kegiatan. Keempat, Demikian keputusan ini diperbuat, dan apabila ada hal-hal yang mendapat perbaikan, akan ditinjau kembali di kemudian hari. Kelima, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan di Medan pada tanggal 10 Juni 2024. Pengurus GKPS Resort Polonia, Pendeta Jemiraya Saragih ditandatangani, sebagai Ketua Pendeta Resort, Sintua Gani Sipayung ditandatangani sebagai Sekretaris Resort. Lampiran SK nomor 45. Susunan Panitia Olop-olop Resort Polonia Medan tahun 2024. Penasehat. Satu, Pendeta GKPS Resort Polonia. Dua, Pengurus GKPS Resort Polonia. Tiga, anggota Sinode Bolon utusan GKPS Resort Polonia. Empat, PMJ se-GKPS Resort Polonia. Panitia. Ketua, Jauliman Purba. Wakil Ketua, Sintua Ramerson Sumbayak. Sekretaris, calon Sintua John Sugiat Girsang. Wakil Sekretaris, Abdi Muskaria Saragih. Bendahara, Sintua Abdianto Hulu. Seksi-seksi. Satu, ibadah. Pendeta Flora Erpina Hutagaol sebagai koordinator. Anggota, Pendeta Ito Purba, PW Narsinta Manik, Pendeta Reliniana Sinaga, jumpa marolop haloho. Dua, acara dan hiburan. Sintua Arpli John Purba, koordinator. Anggota, Sintua Jakarmen Saragih, calon Sintua Osna boru Sitopu, Sintua Rosmalina Purba, Ayu Manalu. Tempat, peralatan dan dekorasi. Thomas Saragih sebagai koordinator. Anggota, Nomensen Girsang, Iwanko Silalahi, calon Sintua Yan Rudi Saragih, Henro Damanik, Jan Rudi Purba, Pansius Aritonang, Sintua Jalinson Saragih, Sintua Tumpal Purba, Tommy Purba, Herianandus Sitio, pengurus na maposo resort. Konsumsi. Nyonya Sintua Freddy Saragih boru Tarigan, koordinator. Anggota, Sintua Tiona Situmeang, calon Sintua Betty Saragih, Samas Paulina Lumbantoruan, Nyonya Raja Dinding Girsang, Nyonya Sahman Girsang, Samas Sri Wahyuni Purba, Nyonya Karsiman Saragih, calon Sintua Gusni Prada Napitu, Nyonya Edison Damanik boru Purba, seksi na maposo Padang Bulan ampakon ni Tanjung Rejo. Penerima tamu, Samas Horasman Sinaga sebagai koordinator, calon Sintua Joni Person Sinaga, calon Sintua Axel Saragih, Jan Harapan Purba, Sintua Justina Sinaga, Sintua Mas Juliana Saragih, Nyonya Heriando Pasaribu boru Payung, pengurus seksi inang dan na maposo lingkup resort. Keamanan. Calon Sintua Maruli Tio Purba sebagai koordinator. Anggota, Samas bin Saudin Saragih, Wardani Jawak, calon Samas Rajoki Pangihutan Sinaga, Rio Christian Sinaga. Seksi dana. Samas Raja Dinding Girsang sebagai koordinator. Anggota, calon Sintua Mardiati Barus, calon Sintua Ajis Boiman Purba, Heri Purba, calon Sintua Ratna Dewi, calon Sintua John Lukman Purba, Abdi Salomo Munte, Sintua Erni Laura boru Damanik, Nyonya Tuahman Saragih boru Purba, Erwin Paskah Jawak. Bendahara Jemaat Hang Tuah, Bendahara Jemaat Padang Bulan, Bendahara Jemaat Tanjung Rejo, Bendahara Jemaat Sola Gratia. Sonai ma. Nasiam hasoman sakuria on, domma itangar hita surat keputusan pengangkatan ni panitia on, ase nalantik ma sidea. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 23 Juni 2024, nalantik ma nasiam gabe panitia Pesta Olop-olop GKPS Resort Polonia tahun 2024. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goran-Ni. Amen. Mandoding ma hita. Haleluya nomor 145 ayat 4. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami ibagas goran ni Jesus Kristus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu hanami haganup kuriaMu. Ididah Ham do jongjong nuan ijon na dob ipabangkit kuriaMu, gabe panitia Pesta Olop-olop Resort Polonia tahun 2024. Anjaha domma sirsir sidea manjalo horja pakon tanggung jawabni be. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Anjaha marhitei horja ni sidea on, boi lambin talar idop ni uhurMu, holong pakon pasu-pasuMu bani haganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasiam hasoman, panitia Pesta Olop-olop GKPS Resort Polonia tahun 2024 na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob ilantik atas nama pengurus Resort Polonia Medan, hatahononnami ma, selamat mandalankon horja pangidangion ma hubani nasiam, selaku panitia Pesta Olop-olop Resort Polonia tahun 2024. Ase balik kanan ma nasiam mandompakkon kuria ni Tuhanta. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. On ma hasomanta panitia Pesta Olop-olop GKPS Resort Polonia tahun 2024. Tonggohon janah urupi hita ma sidea marhorja, mandalankon horja na dob iondoskon hubani sidea, gabe hasangapon ni Tuhanta. Ase hundul ma nasiam. Salom. Horas ma hubanta haganupan, hita haganupan na iparsangapi ni Tuhanta. Tarima kasih hubani Tuhan, domma ilean hubanta panorangan na jenges, amanah na ilean nasiam hubennami, melalui dari hulu ke hilir, na itodoh ni pimpinan majelis GKPS Padang Bulan dohot Tanjung Rejo, hanami gabe admin bani perayaan Pesta Olop-olop pardingat parmasun Injil hu Simalungun. Jadi mungkin bahat dope hita na lape manandai, halani hanami adong itodoh 66. Anggo nini uhurhu nokkan ai 66 nian maju do ma ni hu lojo. Ase songon sikola minggu ai hanami marpoto, malang sonai do. Cuman halani untuk mempersingkat waktu, hanami inti dassa sebagai admin, au na margoran Joliman Purba, lalu kemudian wakilna ai ma Sintua Ramerson Sumbayak lang boi hadir sadari on bani panorang on halani martugas bana maragenda i Tanjung Rejo, kemudian sekretaris saninangku calon sintua John Sugiat Pak Yesi, kemudian wakil sekretaris sarupa hanami sama-sama lang majelis Abdi Sumbayak, ai do kan? Abdi Saragi, kemudian bendahara ai ma Sintua Abdi Hulu, kemudian inang sebagai koordinator konsumsi. Jadi ai ma hanami sebagai mewakili, mohon doa dan dukungan hubanta haganupan, halani on pesta taruk do on, tontu pitah doa dan dukungan do na ipangindo hanami hubani nasiam, ase malas uhurta bani tanggal 22 September on untuk merayakan pesta olop-olop, pardingat tonggah sejarah kemandirian, masuk ni Injil hu Simalungun, berbasis budaya pakon adat istiadat. Sonai ma, salom, terima kasih. Ya, boi ma nasiam hundul. Sonari tangaronta ma tingting kuria on. Shalom, Bapak Inang. Shalom. Selamat hari Minggu. Pertama-tama, padas hanami selamat hubani nasiam, panitia olop-olop, na dob ilantik, ase lambin semangat nasiam mandalankon pesta olop-olopta. Selamat ma tene bani nasiam. Tangar hita ma lobei tingting na masa pakon na sihol pamasahonta ibani minggu on. Na parlobei, selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun ibagas na sada minggu on. Na marulang tahun tanggal 17 Juni 2024, selamat ulang tahun hubani Inang Deliana Saragih, Bapa W. Adatua Saragih, Ikcito Damanik, Mario Christian Ritonga, Joshua Elnathan Purba. Na marulang tahun bani tanggal 18 Juni 2024, Hari Anggian Purba, Regina Gabriela Boru Saragih, Audrey Natania Purba. Na marulang tahun tanggal 19, Bapa Iwan Hasudungan Damanik. Marulang tahun tanggal 20 Juni 2024, Krisa Felicia Boru Sumbayak. Na marulang tahun bani tanggal 21 Juni 2024, Inang Nyonya J.M. Sipayung, strip Katarina Boru Sirait, Griselda Claresta Aritona. Na marulang tahun bani tanggal 22 Juni 2024, Bapak John Pandapotan Saragih. Na marulang tahun bani tanggal 23 Juni 2024, Bapak Sintua Edu Rizwan Purba, Andra Budi Permana Girsang, Bapak Arlan Candana Purba. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati Tuhan, dan bahagia selalu di tengah-tengah keluarga. Na martugas bani minggu na roh, tanggal 30 Juni 2024, model kebaktian A. Ase hubani nasiam na martugas ari minggu on, pake tangar nasiam. Parambilan, Pendeta Reni Damanik. Paragenda, Sintua Gani Sipayung. Pandoding, Sintua Alfrijon Purba. Partingting pakon tonggo pangapition, Sintua Rap Mulia Saragih. Parmusik, Rivaldo Saragih. Song leader, calon Sintua Jan V. Harapan, Bapak Abdi Salomo Bunte, pakon Bapak Junawi Saragih. Prokes, penerima tamu. Calon Sintua Christian Girsang, calon Syamas Betty Sumbayak, Sintua Raymond Simanjuntak. Panggalang, Sintua Jerni Samaria Purba, Sintua Jan Saberlan Purba, Sintua John Sari Haloho. Keamanan dan parkir. Sintua Edu Rizwan Purba, Bapak Thomas Saragih, Bapak Nomensen Girsang. Koordinator, Inang Syamas Dewi Purba. Hutabarat. Maaf, Inang TW Hutabarat. Partonggoan rumah bani nasiam parsektor Jerusalem, tuan rumah keluarga si calon sintua Maruli Tua Purba, parambilan PW Narsinta Manik, paragenda sintua Jakarmen Saragi. Sektor Betlehem, keluarga Inang Carolina Purba, tuan rumah Syamas Raja Dinding Girsang, parambilan, paragenda sintua Linda Purba. Bani nasiam sektor Betani, tuan rumah keluarga JK Purba, parambilan Pendeta Jemi Saragi, paragenda sintua Gani Sipayung. Sektor Galilea, keluarga sintua Serto Sipayung, tuan rumah, parambilan Pendeta Haposan Silalahi, paragenda sintua Martina Girsang. Sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Karis Martin Purba, parambilan Pendeta Flora Hutagaol, paragenda sintua Edison P. Sidadolok. Sektor Makedonia, i rumah ni keluarga Jan Harapan Purba, parambilan Pendeta Ria Ferawati Malau, paragenda sintua Surutiani Saragih. Anggo laporan keuangan, sampe sonari saldo kas 90.650.000, kewajiban yang belum diserahkan bulan Juni 2024, 41.486.825, saldo kas jemaat real 23 Juni 2024, 41.473.935 rupiah. Atap ija adong na lepak, na hurang, ase langsung berhubungan hubani bendahara. Sermon kuria. Ibaen do sermon kuria bani tanggal 27 Juni 2024. Parmasukta pukul 17 atap jam 5 sore, ai ma na laho manangkasi ambilan pakon sibasaon. Hubanta pe jemaat na sihol mandihuti acara partonggoan, boi do dihut ibani acara parsermonan ai, na sihol manangar firman Tuhan. Minggu pelajar dan manggalang hu lobei do hita. Bani ari Minggu sadari on, 23 Juni 2024, ibaen do minggu pelajar sa-GKPS. Halani ai, bani panorang on, ibaen hita do apresiasi hubani niombah ni kuriata na berprestasi SD SLTA. Ai ma ranking 1 das hubani ranking 10. Sikolah na dong ranking. Atap setiap mata pelajaran memiliki nilai angka 8 hu atas, sikolah na lang adong rankingni. Andohar niombahta semakin semangat, rajin janah berprestasi, sadalan homa hujai, manggalang hu lobei do hita sadari on. PA Inang ari Selasa. Ari Selasa tanggal 26 Juni 2024, ibaen do PA Inang marianan i gareja on, parmasuk nasiam pukul 16 WIB. Narasumber, Inang Silvi boru Damanik, acara nonton bareng, tema rasa malu dan kehormatan yang dipulihkan. PA Lansia, iadongkon bani ari Rabu tanggal 26 Juni 2024. Parmasuk pukul 11 WIB, parambilan Pendeta Jan Jonner Sinaga. PA Inang sektor Betlehem, iadongkon bani Minggu tanggal 23 Juni pukul 17 WIB, marianan i rumah ni Nyonya Sintua Alponi Sijabat. Pengkhotbah Pendeta Manner Saragih. Partonggoan na maposo Resort Polonia. Iadongkon bani Minggu tanggal 23 Juni 2024, parmasuk pukul 12 WIB, marianan i GKPS Padang Bulan, tema, Rendahkanlah dirimu seorang terhadap yang lain. Parambilan Inang Pendeta Flora Hutagaol, MTh. Partonggoan na maposo GKPS Padang Bulan. Sabtu tanggal 29 Juni 2024, pukul 19.30 WIB, tema Pangidangion na Marbuah, parambilan Bapa Sintua Untung Suseno, MTh, marianan i rumah ni Bapa calon Sintua John Sugiat, Girsang. Partonggoan Sekolah Minggu GKPS Resort Polonia. Iadongkon bani ari Minggu tanggal 23 Juni 2024, mulai pukul 2 atap 14 WIB, bertempat i GKPS Sola Gratia. Ase idihuti nasiam seksi Sekolah Minggu Kuria on ma acara ai. Pelantikan Panitia Pesta Olob-olob Resort Polonia 2024. Iadongkon sadari on marianan i gerejanta on. Ai ma na sebagai ketua Bapa Jauliman Purba, Padang Bulan, wakil ketua Sintua Ramerson Sumbayak, Tanjung Rejo, sekretaris calon Sintua John Sugiat, Girsang, Padang Bulan, wakil sekretaris Abdi Muskaria Saragi, Tanjung Rejo, bendahara Sintua Abdianto Hulu, Padang Bulan. Dob konsi salosei holi acara kebaktianta on, bani nasiam panitia na dob ilantik nangkinai, itambah pakon seksi-seksi, marrapot do nasiam marianan i ruang parsermonan. Halani on rapat perdana, ase jorgit ma nasiam mandihuti acara on, ase boi jorei mardalan acara olob-olobta. Ai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ibani kurianta saminggu on, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta ase hita martonggo pangapition. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, sembah sujud syukur hamba naikkan ke hadirat-Mu, Tuhan. Anugerah dan kasih karunia Yesus Kristus yang hadir di tengah-tengah kami, semua jemaat hari ini, Bapa, ikut kebaktian, berdoa, bernyanyi, memuji hormat nama Tuhan Allah Bapa di sorga. Bapa kami yang di sorga, hamba berdoa untuk setiap jemaat yang berulang tahun satu minggu ini, Tuhan. Berkenan Bapa memberikan umur panjang kepada mereka. Berikan juga kesehatan yang prima kepada mereka. Tuhan berkati mereka, tambah-tambahkan rezeki kepada mereka. Biarlah keluarga ini tetap bersukacita, penuh dengan harapan Yesus Kristus yang memberi kekuatan kepada mereka, Bapa. Apa yang menjadi kerinduan dan cita-cita mereka, kiranya Tuhan berkenan menggenapi. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Yesus Kristus. Hamba juga berdoa untuk setiap jemaat yang sedang mengalami sakit dan penyakit. Tuhan, kuatkan mereka. Hamba yakin darah Yesus yang mengalir di tubuh mereka, itulah yang menguatkan, meneguhkan, bahkan melawan segala sakit dan penyakitnya. Hamba yakin, Tuhan, iman percaya merekalah yang menyembuhkan mereka. Demikian juga dengan keluarga yang merawat. Kuatkan mereka, Tuhan. Berikan dorongan semangat dengan Roh Kudus. Mereka dapat memberikan pelayanan terbaik kepada keluarga mereka yang sakit. Bapa di dalam surga, hamba juga berdoa untuk warga jemaat kami ini, Bapa, yang mempunyai kegiatan yang bermacam-macam, beraneka ragam. Hamba berdoa, Tuhan, kepada mereka yang berusaha. Kian juga dengan para petani, pedagang, pegawai negeri dan pegawai swasta. Mereka juga yang menjadi profesional. Kasihi kami semua, Bapa. Berikan dan buka pintu lebar-lebar, sehingga setiap apa yang kami lakukan, biarlah kami mendapat berkat seturut dengan pemberian Tuhan kepada kami. Bapa di dalam sorga, berkenanlah Bapa menggenapi permohonan doa kami ini, Bapa. Biarlah semuanya itu hasil buah tangan jerih payah kami, kami bisa pergunakan dan persembahkan untuk keluarga dan hormat kemuliaan nama Allah Bapa di sorga. Hamba juga berdoa, Tuhan, kepada pelajar yang saat ini juga kami GKPS mengadakan kebaktian pelajar. Tuhan, kami melihat banyak anak-anak kami berprestasi. Jadikanlah mereka menjadi anak-anak yang taat dan patuh kepada orang tua, dan tidak mau turut kepada godaan-godaan di luar sana, Tuhan. Jauhkan, biarlah Roh Kudus menegur dan mengingatkan jika di kala saat mereka itu ada yang menggoda untuk ikut dalam pergaulan bebas, demikian juga dengan godaan-godaan narkoba. Bapa, biarlah orang tua juga mengingatkan anaknya. Demikian juga Tuhan memberikan pelajaran-pelajaran budi pekerti yang baik. Kami yakin dan percaya saling mengingatkan antara bapak dan ibu. Terima kasih Bapa, genapilah doa kami ini. Dan hamba juga berdoa kepada panitia olob-olob yang telah dilantik. Tugas ini adalah tugas mulia yang Tuhan telah menunjuk mereka menjadi panitia melalui para pengurus gereja. Dengan rendah hati, Tuhan, kami yakin dan percaya pekerjaan ini dapat mereka lakukan karena arahan dan petunjuk daripada Roh Kudus yang tinggal di hati mereka masing-masing. Demikian juga, Tuhan, koordinasi sesama pengurus dengan orang-orang yang terkait mengambil peran di lingkungan gereja ini dapat harmonisasi, sehati dan sepikir untuk mewujudkan cita-cita pesta olob-olob yang sukses dan dipersembahkan untuk hormat dan kemuliaan nama Allah sorga, menjadi kesaksian bagi kami dan seluruh jemaat. Demikian juga, Tuhan, panitia olob-olob. Mereka juga akan tetap rendah hati untuk menjalankan persiapan-persiapan mereka, terkhusus dalam rapat-rapat mereka, Bapa. Biar mereka menggunakan waktu yang efektif dan efisien. Semuanya menghasilkan keputusan yang terbaik. Tuhan berkenan menghindarkan polemik-polemik yang tidak berkenan di tengah-tengah mereka, sehingga mereka fokus untuk menjalankan dan mengurus acara-acara, demikian juga dengan persiapan yang lainnya. Bapa dalam surga, hamba berdoa untuk sinode kami, Bapa, dari Ephorus dan Sekjen. Semua pendeta-pendeta, semua penginjil, semua seksi-seksi, demikian juga sintua dan syamas. Biarlah pelayanan semuanya, Tuhan, menjadi memberikan rasa hormat dan terbaik. Semuanya ini dipersembahkan kepada Allah Bapa di sorga yang telah mengutus mengambil bagian sesuai dengan bagian dan talenta yang Tuhan telah turunkan kepada masing-masing, Bapa. Berikan kesehatan, berikan juga berkat dan rezeki, Bapa. Berikan kesehatian sepikir di tengah-tengah suami dan istri dan anak-anaknya. Biarlah menjadi teladan sebagai orang yang telah mengambil komitmen menjadi pengikut Kristus yang setia, percaya, dan beriman kepada Bapa di surga. Bapa dalam surga, hamba juga berdoa terkhusus untuk Bapak Pendeta Sintua, Bapak Pendeta S. A. Girsang yang akan menyampaikan firman Tuhan. Biarlah semuanya itu dapat diterima oleh jemaat menjadi bekal dan pegangan hidup. Firman Tuhan yang hidup di di dalam setiap jemaat yang taat dan setia mendengar akan firman Tuhan. Kami berdoa juga khusus untuk Inang, berikan kesehatan yang prima Bapa, yang selalu setia mengiring-iring ke mana pun Bapak Pendeta ini dalam melayani jemaat-Mu ini. Tuhan Yesus, inilah doa kami yang kami naikkan ke dalam Tuhan Bapa di sorga, berkenan juga untuk memberkati seluruh pemimpin negara kami ini. Biarlah semuanya itu, Bapa, bisa menjadi pemberi keadilan bagi rakyat ini. Tuhan, kedamaian, rasa nasionalisme yang telah mulai luntur di tengah-tengah bangsa kami ini. Berkenan Bapa mengutus orang-orang yang baik, sehingga kesetiaan dan keadilan, kemakmuran dapat kami terima di negeri ini. Terima kasih Bapa kepada semua orang yang mengambil pelayanan pada saat ini. Apa pun bagian yang kami ambil ini Bapa, kami telah dan akan mengakhiri pelayanan kami ini. Biarlah ini semua kami persembahkan terkhusus kepada jemaat, sehingga mereka mendapatkan berkat, pulang mereka penuh dengan sukacita, dan mereka juga akan melaksanakan seluruh kegiatannya minggu depan. Ingatkan Bapa, apa yang menjadi skala prioritas yang mereka lakukan setiap kegiatannya. Inilah doa kami, Tuhan Yesus Kristus yang bertakhta dalam sorga. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur dan berdoa syafaat. Kehendak-Mulah yang jadi Bapa, janganlah kehendak kami yang jadi. Glory, glory, haleluya. Amin. Sihol ma tangaronta hata ni Tuhan, marhitei na ipadas ni Bapa Pendeta S.A. Girsang, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, mandoding hita Haleluya nomor 451 ayat 1 pakon ayat 2. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na manggoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo, goran-Mu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani bagas, in ma ianan na gorapan, sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasorangan. Ganupan munsuhku seng ilopas Ham marmega, manangkut ahu baen jabolonni, ipatuduh Ham do ahu bai dalan na gok tua. Dodingkon hita ayat 2. Ganupan munsuhku seng ilopas Ham marmega, manangkut ahu baen jabolonni, ipatuduh Ham do ahu bai dalan na gok tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do ahu humbani bagas, in ma ianan hagorapan, sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasorangan. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Bapa, sihol ma tangaronnami Ham marsahap marhitei hataMu in. Bukai Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase tongon-tongon marpangkorhon hataMu in Tuhan, bani sikap pargoluhonnami, lambin ipadohor hanami dirinami hu Bamu pakon hubani hataMu in, lambin taratur pargoluhonnami on, lambin mardame hanami mandalani ari-arinami, marsangap goranMu ibaen hanami Tuhan, janah hanami pe mamboan hadearon-hadearon bani hagoluhannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus hanami martonggo. Amen. Horas ma banta ganup Bapa Inang. Ra songon na mangayop ma tene. Lobih ma sada setengah jam hita na hundul ai, tapi lang mahua. Tenang ma lobih hita manangihon hata ni Tuhanta ambilan sadari on, marhiteihon ni topik minggu na mangkatahon, dilo-dilo hubani Jahowa ibagas hasosakan. Dilo-dilo hubani Jahowa ibagas hasosakan. Saya kira tidak ada kita yang tidak punya pergumulan. Artinya, dong be do hamaholonta, baik hamaholon pemikiran, hamaholon pardagingon, mahansit borgok, mahansit tanggurung pakon na legan, lape mamikirhon pahompu, niombah, pakon haganupan na masa-masa ni kehidupan. Lang adong na bebas hunjai. Janah ambilanta sadari on, ai ma na sihol patugahkon hubanta, sonaha do hita menghadapi haganupan in. Bagaimana cara kita untuk menghadapi segala pergumulan dan persoalan-persoalan yang terjadi di dalam kehidupan. Sada contoh bani ambilanta sadari on ai ma igambarhon marhite sidea na markapal i laut. Psalm 107 ayat 23 das hubani ayat 32, tangar hita ma ase hubasahon. Sidea na markapal i laut, na marboniaga mandi paribah bolak, na mangidah jadi-jadian ni Jahowa, ampa halongangan na binahenni ibagas laut. Marsahap ma ia, gabe roh ma logu haba-haba, marbanggal gilumbang, naik sidea songon na hu langit, turun use hu toruh hu bagas na bagas, mago uhurni halani hasosakan. Mirdong sidea anjaha rebat-rebat songon halak na mabuk, mago haganup hapandean ni sidea. Tapi na dilo-dilo bani Jahowa ibagas hasosakanni, gabe ipaluah sidea humbani harusakon ni sidea. Ipasoh ma haba-haba ai gabe sonang, minop homa pakon gilumbang. Gabe marmalas ni uhur sidea halani na minop ai, anjaha iboan sidea das hubani labuhan na sinintani. Ningon pujion ni sidea do Jahowa, halani idop ni uhurni, ampa halongangan na binahenni bani anak ni jolma. Ningon patimbulon ni sidea ia i tongah-tongah ni tumpuan ni bangsa ai, anjaha maningon pujion ni sidea do ia bani harungguan ni pangintuai, pangintuai. Nongkan adong do niombahta na marsikola ope, gabe, tapi ibanta pe porlu do hita na orang tua on, halani adong do ijai hata-hata na lang somal be itangar hita atene. Bahasa ibagas hata Indonesia, Mazmur 107 ayat 23 sampai 32 demikian. Ada orang-orang yang mengarungi laut dengan kapal-kapal, yang melakukan perdagangan di lautan luas. Mereka melihat pekerjaan-pekerjaan Tuhan dan perbuatan-perbuatan-Nya yang ajaib di tempat yang dalam. Ia berfirman lalu membangkitkan angin badai yang melambungkan ombak-ombak lautan. Mereka diangkat sampai ke langit dan dihempaskan ke samudera dalam. Hati mereka kecut karena malapetaka itu. Mereka pusing dan terhuyung-huyung seperti orang mabuk, sehingga mereka kehabisan akal. Mereka berseru-serulah mereka kepada Tuhan dalam kesesakan mereka, dan Ia mengeluarkan mereka dari kesusahan mereka. Dibuatnyalah badai itu reda, sehingga ombak-ombak tenang. Mereka bersukacita sebab semuanya teduh, dan dituntunnya mereka ke pelabuhan yang didambakan. Biarlah mereka bersyukur kepada Tuhan karena kasih setia-Nya, karena perbuatan-perbuatan-Nya yang ajaib terhadap anak-anak manusia. Biarlah mereka meninggikan Dia dalam himpunan umat dan memuji-muji Dia dalam majelis para tua-tua. Jadi on ambilanta on, gambaran na hasosakan na igambarhon, ai ma bani sidea na markapal i laut. Artinya, tontu lang songon hebat ni kapal sonari pe, jauh lebih aman kapal sonari daripada kapal bani panorang ni parpsalmen on ribuan tahun na lewat. Hita haganup. Itu masih salah satu. Jadi anggo ibasa hita Psalm 107 on, iji na igambarhon ai ma kesusahan, hamaholon, tantangan kehidupan na ihadapi. Ai mengenai laut na margilumbang. Tapi i lobei ni on igambar do tantangan i gurun pasir, i parhorsikan, ija seng adong tertentu dalan. Alani iombus logohonsi horsik ai, mago ma haganup sagala bokas, artinya. Ada pergumulan-pergumulan yang tidak disangka-sangka, termasuk songon nongkan ai gilumbang ni laut ai. Age pangombus ni logo na i parhorsikan i gurun pasir ai. Tapi adong do homa hamaholon-hamaholon na terjadi alani tindakan ni manusia, alani kesalahan ni manusia ai sandiri. Ijon igambarhon ai halani panlanggaron pakon dosa ni sidea. Atik na idia pe ai nasiam hasoman, tapi ada paling tidak dua macam kesulitan kita, ialah yang tidak masuk di akal kita dan tidak pernah kita perkirakan, tapi adong homa do na alani hasalahanta. Artinya, hubaen alani hasalahanta ningku, ase mura arusan, alani kekacauan lalu lintas misalnya, artinya. Age termasuk i kotanta on, lang haganup patuh bani peraturan lalu lintas, lampu merah, lampu hijau, lampu kuning, sebelah kiri, sebelah kanan, hateras pe mardalan, lang pala mahua deba. Tontu terjadi ma hamaholon. Bahkan untunglah, lang sai gati iida hita adong kecelakaan i tonga-tonganta. Itu karena kesalahan manusia. Lape alani dosa-dosa na legan. Bahat dope dosa na legan nasiam hasoman na mamboan hamagoan ibani panorangta sonari. Lang taretong nuan on anggo ibasa hita, tangar hita televisi, torus adong barita. Istri membunuh suami, suami membunuh istri, orang tua membunuh anak atau membuang ke sana ke tong sampah, dan anak juga membunuh orang. Gok hamaholon ni kehidupan nasiam hasoman. Tapi masih terjadi ai. Itu sudah jelas haganupan hamaholon na terjadi alani parlahonta, ai ma alani lang adong ketaatan hubani hata ni Naibata. Alani lang adong biar bani Jahowa. Lang adong tunduk hubani aturan hata ni Tuhanta. Anggo haganup jolma namin songon na iaturhon ni hata ni Tuhanta ibagas bukunta on nasiam hasoman. Oh, aman-aman aja lah, enak. Berarti nih. Paling-paling ma songon nongkan ai gilumbang na lang isangka-sangka ai, ya, gari ai pe sonari domma. Lang alani keadaan alam tumang pe nasiam hasoman. Sonari ida hita. Alani hasedaon na ibaen hita do homa ai. Ai dope milas tumang ari, milas tumang. Alani ai pos uhur ni na manjomur, ijomuri kainna pakon na tedihani, omeni. Mintor tompu, lang pala mpatompa satonga jam, ibagas 10 menit, burr nini udan. Deba alani kesalahan ni jolma, mase? Ai lang tontu be nuan aturan ni musim. Au hudingat dope tangkas anggo sanggah anak-anak. Mulai han Sidikalang, han Dairi, hu Sidimahuta, hu Saribu Dolok, hu Naga Saribu, hu Pangambatan das hu Raya on, majelas anggo sapari, mulai bulan onom honsi, logo ma ari. Artinya, pasti sampai bulan 8. Bulan 9 baru ma roh holi udan. September, Oktober, marebber-rebber ma ije. Ai ma anggo istilah sa. Sonari lang niboto pe sadiha ari milas ari, sadiha roh udan. Uhur-uhur ni mando. Ise hita na so milasan ibagas na sabulan on? Ise? Na biasa musti pakai pakaian ya piyama lah biar tidur ase enak. Anggo sonari, anggo boi nian, ulage ulang markaus ala ni milasni. Mase? Nasiam hasoman. Domma seda O3, ozon i udara on. Ala ni haganupan horjanta na hurang dear ai, pembakaran, itamba dope rudal na marribu-ribu na itembakkon. Tontu das do milas ni ai age hubanta, i marputar do logo i dunianta na bulat on sonin. Artini. Boi bayangkon hita, sonai tong tajam ni rudal ai itembakkon han Rusia hu Ukraina, han Ukraina hu Rusia, han Palestina hu Israel, han Israel hu Palestina. Mangancam ma homa Iran, mangancam Cina pakon na legan. Tong hita. Ase hita do sebetulni mambaen, lang enak hita homa. Porini ipadao haganupan ai. Ibaen ai jadi, ya, rudal ai. Ibaen jadi sipanganon nasiam hasoman, sipanganon na penting, na madear, na marvitamin, na sehat. Na boto sadia boi sipanganon ibaen ai. Sara dolar sadia argani. On ma. Lang mabiar be jolma bani Naibata. Porini mabiar jolma bani Naibata, tontu lang baenon ai. Na madear ma ibaen, artini. Lang hamamago iciptaon. Hita haganupan. Ai ma gambaran na ibaen ijon. Ai ma parkapal na i laut. Tongon do ai. Artini, memang anggo hita langsung kapal nuan on, mulai kapal Tampomas na baru domma so dak pangapi bagas. Tapi anggo sapari dia dong kapal na sonai ai. Ai mase roh sia logo, pas do na igambarhon ni teks on. Maksud ni sidea namin marboniaga do, marjualan martiga-tiga. Hape das i tonga laut, mintor roh ma gilumbang haba-haba. Iangkat parau ai hu atas, bup, hu langit, anjaha turun gilumbang ai, dop, idabuhon homa hu toru. Isobut nongkan ijon, ibagas hata Indonesia do ra na paling tangkas ai, boi iahap hita te sonai ma tongon jangin ni keadaan ai. Artini. Memang anggo sangga tenang laut ai, ya, sedap do tongon. Apalagi anggo sipata ra muncul ikan paus, hep, tarida. Sodap. Boi tartawa. Tapi roh si nasiam hasoman, bani ayat 25 satorusni nini, jadi ibaen Naibata ma haba-haba yang melambungkan ombak-ombak lautan. Mereka diangkat sampai ke langit dan dihempaskan ke samudra yang dalam. Hati mereka kecut karena malapetaka itu. Mereka pusing dan terhuyung-huyung seperti orang mabuk, sehingga mereka kehabisan akal. Mereka, on ma, on do kunci ini, nini parpsalmen. Mereka berseru-serulah, maka berseru-serulah mereka kepada Tuhan dalam kesesakan mereka, dan Ia mengeluarkan mereka dari kesusahan mereka. Jadi boi ma tong au pe hubayangkon ai, nasiam hasoman. Jadi anggo sibasaonta na sadari on, ai ma Tuhan Jesus na markapal i tao Galilea te, age pe lang ai nongkan ibasa hita sibasaon sadari on. Ija susian ai pe domma sonai, anggo ai dingat hita i partonggoanta bani Jumat na lewat ai haganupan, tontu ai do ambilanta. Mintor mangamuk ma logo i tao Galilea. Isampaki ma solu ni sidea ai gabe gok bah ma parau ai. Roh ma susian ai hubani Tuhan Jesus, nini, Guru, ai lang mahua uhurmu age mayup hita? Na jelas ida hita nasiam hasoman, memang age pe anggo Tuhan Jesus on Tuhanta on, i toru ni kuasani do haganupan ai, tenang do ia modom. Lang adong mahuamu, age marhu atas hu toru, marhu lambuk, roh isampaki gilumbang pakon bah parawayan, we tenang do se modom. Artini, lang adong kuasa na boi mambaen oleng, mambaen terganggu Tuhanta sabotulni. Alani toru ni kuasani do haganupan ai. Tapi ai ma istimewa ni susian ai tene. Roh sidea hubani Tuhan Jesus. Age pe hata ni ai hata bodoh. Ia kokko sidea gak ni boi ganggu gilumbang Tuhan. Guru, ai lang mahua uhurmu age mayup hita? Pasti bersama dengan Tuhan Yesus lang mayup, lang. Iboto Tuhanta do ai, tapi lang pala parsoalan ai bani Tuhan Jesus panorang. Sonai ma ijon nasiam songon. Iangkat hu atas gilumbang ai, itompaskon hu toru. Minggota ganupan habis akal. Tapi on ma sijolomanta, janah on do na penting ai banta bapa inang. Artini, gabe nini ijin, tapi dilo-dilo ma bani Jahowa ibagas hasosakanni, gabe ipaluah sidea humbani harosakon ai. Jadi pasogah baga haba-haba ai, tenang, Tuhan Jesus pe iparentahkon logou pakon gilumbang, sip, soh. Bani panorang ai mintor tenang laut ai, use nasiam songon. Asa ibani sibasaonta ai nini Tuhan Jesus. Ai mase mabiar hanima? Ai lang adong ope haporsayaon nima? Jadi on sada dorongan do homa hubanta on nasiam bapa pakon inang. Bani na menghadapi sagala macam ni hamaholon ibani kehidupan, apapun bentuknya. Roh ma hita hubani Tuhan. Paboa hita haganupan atini. Biarta, susah ni pikiranta, susah ni uhurta, pergumulanta, paboa hita hubana. Itangihon do hita. Ai anak haholonganni do hita haganupan. On do na penting sonari. Cuma, nasiam bapa pakon inang, alani hapandianta bani panorang on, mungkin moru do semangat ni buei age halak Kristen, laho padohor diri hubani Naibata. Hubaen contohni. Hita haganup. Au mariah ma mambege-bege barita nuan on. Parhang tua laho sibea-bea. Seksi bapa, seksi inang, na maposo. Nasiam hasoman. Lumayan, alani ai seksi ni gareja do, tontu marminggu do loja sidea. Tapi buei ma pagori ni kuria ibani panorang sonari. Domma adong mobil keluarga, lang pala be manewa, tinggal isi minyak, urama, ari Jumaat honsi botari, alani patar lang hinas horja. Ah, laho ma hita bahu Parapat, marborngin ma hita ijai. Ini. Anggo sura-sura lobei han Medan on, marminggu do holi ijai patar ni ari Minggu. Tapi dokkon si loja gak ni marlange-lange bot ni ari ai, loja tuma, mahol ma puho sogod ni ari Minggu, ah, nggak usah kita ke gereja, Pak, nina nakon. Ma tongon dah, mangayo otakku ida ganupan on, nina. Podom-podom hita lah, seng saut marminggu. Alani adong mobil ai do ai. Porini lang hinan adong mobil ai, marpingkir dope laho ijai. Jadi bapa inang, lang hape haganupan, maningon dua do gondang ni haganup sibere-bere ni Naibata. Ibere hita hapentaron, bisa itu untuk menjauhkan kita dari Tuhan. Tapi bisa juga mendekatkan kita kepada Tuhan. On, hapengkon, anggo lang jaga-jaga au, na dua ai dong do tongon. Boi do marhite hape on, nantoari misalni, Sidikalang hanami, hudingat do partumpuan ni bapa resort do hanami nantoari sore. Jadi alani lang terkejar be huhatahon. Hanami i pardalanan dope han Sidikalang hu Medan. Ai ma sodakni, jadi berarti iboto sidea, oh, berarti panditanta lang boi ro sadari on. Hupaboa, lang boi ro. Nasiam hasoman. Jadi lang sungkun-sungkun be sidea, ai ma da, pandita pe lang ro. Nini, apalagi sonai hita sintua homa. Nini homa apalagi sintua kan, pandita sandiri pe lang ro. Nini. Tapi adong do homa bahaya ni hape on. Buei tumang bahayani. Buei tumang, anggo lang jaga-jaga. Au majangin ma sipata manonggor-nonggor hape on. Majangin. Ai memang alani mata ni pandita pe tangkas do homa mangidah. Pas do songon hita on haganup anggo lape rambon. Ai na so sitonggoron pe adong do homa ibagas ai gok. Anggo pala sompat marosuh hita mangidah na so sitonggoron ai, ah, masilaka. Anggo halak Jerman mangkatahon, haganup benggol adong do dua mukani. Sada jon, sada jon. Sonai do homa hita on bapa inang. Lambin pentar jolma, boi do mamboan hamagoan ai hubani. Lambin bayak jolma, boi do mamboan hamagoan ai hubani. Artini. Tapi ijai do homa sebalikni. Lambin pentar hita, songon nongkan ai ma. Ura ma, da, partonggoan hita da nini ketua sektor, mintor ipamasuk. Ipagira hita do sali on, halani adong acara. Boi mintor romban haganup mamboto partonggoan gabe ipagira. Jadi hita do manontuhon bapa inang. Sibere-bere pasu-pasu ni Naibata na ibere hubanta ai, untuk aha do baenonta? Padohor hita do hubani Jahowa, ase boi hita mardilo-dilo songon halak on na ibagas hasosakan, marhiteihon ni age na adongta ai, weanta ai, pakon na legan in, atap mambaen hita lambin daoh, lambin sirang hubani Naibata pakon hubani hatani. Tapi dua na itontuhon atap itonjolhon nongkan ijon na parlobei, ai ma ibagas hasosakanni ai, dilo-dilo ma sidea hubani Jahowa. On ma ra na porlu icamhon hita sonari bapa inang. Jangan ada waktu di dalam perjalanan kehidupan kita di mana kita semakin-semakin menjauh dari Tuhan. Padohor hita ma torus. Entah itu marhite tonggo, entah itu marhite parmingguan songon sadari on, nasiam hasoman. Ai lang alani adong nongkan acara presen, ya, aha do goranni ai, ni sikola minggu ai ase ro ni orang tua hu gareja. Ulang alani ai. Lang alani ai na mendorong hita sai. Memang itu perlu. Ai jai sadari on dakdanak atau pahompu, ah, manjalo dia malas ni uhur, penghormatan sidea, alani jenges ni lain. Dia ro ma hita, malas homa uhur ni on bapa pakon pahompu ai. Tapi ulang langkosi adong kegiatan na sonai ai, marminggu na somal hansa. Ima banaji, nini. Nasiam hasoman. Pardohorta hubani Naibata, sadihari pe porlu. Ai ma na parlu. Na paduahon, tangkas do isobut nongkan bani teksta on. Nah. Ningon pujion ni sidea do Jahowa. Jadi kehidupan ni hita halak na porsaya sabotulni maningon ganup do halak puji-pujian. Ahu agat do nongkan martahan ijon niombanta ai pahompunta ai. Sihol hupodahi lobei nami sidea. Ai mintor hupangindo nongkan hu majelis. Dia nasiam lobei tongon Alkitab. Ase hubasa lobei be hata Indonesia holi. Anu hata Simalungun lang iarusi sidea ningku. Mase nasiam bapa pakon inang. Memang marlumba do sonari halak berprestasi. Marlumba. Orang tua pe, paompung pe, malas do uhurni pasal ai. Tapi sadar do nai dakdanak on. Anggo lang ipaingat hita mulai sonari, mulai hadakdanakon ni sidea. Paboa ai sedo hanya untuk supaya hidup saya nanti lebih layak, lebih baik, lebih enak. Lang ai hansa maksudni ai. Alani na marlajar on, sasintongni, songon huhatahon kan, anggo lang ibarengi biar bani Jahowa haganup na iciptahon hita ai, songon rudal ai do ai na parsidaon do ai. Artini, ai ma ase porlu diajari sidea mabiar bani Naibata, ase pargunahon hamandean, habotohon, haadongon, haganup holi ibani panorang ni sidea i pudian ni ari. Etek-etek dope sidea nongkan ai huida. Ya, deba ra umur-umur 6 tahun, 7 tahun. Lang iarusi, mereka belum masuk akal itu sebetulnya, itu apa itu masa depan itu. Jadi, apa? Tapi paling tidak na tolu on, sidea ai ma holi on. Mereka akan menjadi warga gereja. Jadi anggo lang mabiar be sidea didik mulai sonari mabiar bani, kosong mangkin garejanta on. Dokkon sipentar-pentar sidea, lang adong be na ro marminggu. Songon buei gareja na maju na i Eropa ai. Kosong. Jadi kedai kopi ibaen gareja. nasiam hasoman. Anggo lang iarahkon hita sidea mulai sonari mabiar bani Naibata. Sidea do holi manggoki gareja on i pudinta. Sidea ma holi gabe warga negara. Ase berperan sidea i tonga-tonga ni bangsa on, lang pitah gabe wakil bupati, gabe camat, pakon na legan-legan gabe dokter, pakon lang. Tapi sidea ma homa holi gabe camat na margareja, dokter na margareja na mabiar bani Naibata. Hujai ma hita iparsiaphon sidea. Sidea iparsiaphon hita. Anjaha na patoluhon, sidea ma holi gabe warga dunia. Anggo pentar sidea holi lang pitah berperan i tonga-tonga ni halak Indonesia, berperan age i luar negeri, i peran-peran ni dunia on. Anggo ijai pe sidea gabe mansedai do, mamboan na so madear, roh sedana ma dunianta. Tapi anggo ijai sidea mamboan hadearon, artini berpengaruh tong hata ni Naibata i, tong marsahap i pudi ni utok-utok ni sidea on, laho mandalankon fungsi-fungsi ni sidea be, ai roh dearni ma kehidupan. Ai do na iharapkon hita. Jadi pujion ni sidea ma Jahowa, artini padohor dirini hubani Naibata, anjaha gok kehidupanni on gabe puji-pujian bani Naibata. Sonai ma homa hita age orang tua pakon ompung ni sidea on haganupan. Janah isobut ijin, ningon patimbulon ni sidea ia i tongah-tongah ni tumpuan ni bangsa in. Martarima kasih torus, artini, hubani Naibata. Janah ai ma sura-suranta, age hita haganupan hinaholongan ni Tuhanta on, anak pakon boru ni harajaon ni Naibata. Alani domma sagala masam ni pasu-pasu iahapkon hita, janah isukuri, isadari hita haganupan ai. Lambin padohor hita dirinta hubani marhite na mardilo goranni, mamujisi pakon pasangaphonsi. Haganup kehidupan ni halak na porsaya gabe galangan do ai bani Naibata. Songon na ihatahon kan ibani liturginta ai, na humbani Rom 12 ayat 1 pakon 2 ai, isuratkon apostel Paulus nongkan ibani acaranta ai sonon nini. Artini, apostel Paulus Rom 12, tangkas ihatahon, ai pe, hupaingat ma nasiam, ipaingat ma hita on, sanina. Marhite dob ni uhur ni Naibata, ondoskon nasiam ma angkula nasiam gabe galangan na manggoluh. Diri nasiam gabe galangan na manggoluh, tangan nasiam gabe galangan bani Naibata. Panonggor nasiam gabe galangan bani Naibata. Pamanganta on pe gabe galangan bani Naibata, na maluarhon puji-pujian, tarima kasih, mandoding, martonggo hubani Tuhan. Gabe galangan na manggoluh bani Naibata, nini apostel Paulus. Na susi. Ulang homa manggoluh do tapi lang kudus, lang susi, lang marguna. Anjaha na hinarosuhkon ni Naibata, in ma parsombahon nasiam na maruhur. Anjaha ulang ma sarupa nasiam pakon dunia on. Dunia na geduk on, na jahat on, na lambin jahat on sonari. Tapi mubah ma marhite habayuon ni uhur, ase boi nasiam manimbangi atap aha do rosuh ni Naibata, ai ma na madear, harosuh ampa na gokan dear. Apa patokanna? Hunjai botoh hita harosuh ni Naibata? Tidak lain daripada isi firman Tuhan. Ijon do haganup ibotoh hita harosuh ni Tuhanta i. Ase ulang sirang dirinta humbani kebaktian, partonggoan, kegiatan kuria anggo boi ope, age songon sadari on, pesta malas ni uhur, bahkan age ibagas na susah, totap hita padohor diri hubani Tuhan. Dilo-dilo bani Jahowa. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, jenges ni in hanami Tuhan ipasingat Ham, lampot hataMu itangar hanami sadari on. Buei do pergumulan, hamaholon, hasosakan na ihadapi hanami. Deba lang iarusi hanami. Deba memang hinorhon ni kasalahan nami homa. Ajari Ham hanami Tuhan, ase sadar hanami pasal in. Paboa boi do ala ni hasalahan-hasalahan pakon kekurangan-kekurangan nami terjadi na hurang dear bani goluh nami. Parmaloi Ham hanami haganup. Paingat Ham hanami Tuhan, ase ingat hanami padohor diri hu Bamu, mardilo goranMu, janah mangkamalaskon haganup pasu-pasuMu na ijalo hanami, marhitei tarima kasih, marhitei puji-pujian, na mambahen hamuliaon i Bamu, pakon mangkorhon hadearon i bannami i kehidupan on, mamboan damei pakon hasonangan. Tarima kasih ma Bapa. Pargogohi Ham hanami haganup kuriaMu, ibani haganup inganan i atas tanoh on, ase lambin sadar hanami pasal in. Pitah ibagas hadohoron hu Bamu do asa boi hanami mandalani kehidupan on ibagas na dear. Ibagas goran ni Tuhan Jesus hanami martonggo. Amin. Manggalang hu lobei do hita. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Mandoding hita humbani kertas acara, Seng Tarbilangi be Ganup LayakMu in. pasu-pasu i, ibere Ham mandai honin galuh. Gok halongangan do na binahenmu i, lang tariring iringkon dalanmu, Tuhan. Tuhan, ganup lamahku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, pasu-pasu na manggoki ahu. Ajari ahu, ajari ahu, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham ahu mambaritahon goranmu. Ajari ahu, ajari ahu, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham ahu mambaritahon goranmu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhite na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ganup bineremu in tonduy pakon angkulangku. Ganup bineremu in, tonduy pakon angkulangku. Hosah ampa nagori atas. Sai napapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Misir ma nasiam. Anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Hanima do garam ni dunia on. Hanima do panondang ni dunia on. Gabe saksingku ma hanima. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu anjaha maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Horas ma hita ganupan.